Hello everyone, appíngém kumríksudung, ngo Ditimoni Payeng, ngok DT Vlog YouTube channel sokké appíng Mising réngamém kumríksudung. Odokké good morning appíngém, odokké rokom rokompé dung ngo Simen Sapori Sariali sé. Sok dunam karondém lubi appíngém, odokké bahut dinor pasot silo ngo video bonai dungku. Odokké aké dekoi taladun kapika no YouTube channel mépaktoné émna. So, kapil ngo video bimangan nolum édém appíngém lubiyé, odokké nolu aké kindagai ngo kapil video biman. Kangkito ngolukké sé Simen Sapori sé aipé pédong ol dung, nolukké kídídé siné odun appíng lulangka. Silo ngo video bonai palangkula aipé asin sé mépodung, odokké silo ngo aipé excited ladung, excited nam karon ko sindung nam démpé. Odokké ngo kapil video bimangané nolu tu appíng ngok video kané kídídé kindagai ngokké Guwahati gírak do, Mising movie dém kangkap gírak do, gílat dakkulo do, 10 September do ngokké mobile dé yokkang émna. Odokké mobile rékumapé dungai, édémí pila video bilamapé il dungai. Odokké supakpé ek mangkopé iyé kubong, silo 5 tarikhe ebong 10 tarik do ek mangko iyé kubong. Ngo mane odokké dé din ko YouTube do mane video bonai map duto, agu siné aipé médírsul duragai, édíl bonai lai kubong édílo émna. Odokké siro rokompé so Sariali sop gínam karon do ise, ngo anu phone latakku. Odokké langkakupé gídung sopé. Bus dé 6:30 do gípíyé émna, édémpila ngo odok agodopé so gíno ladung. Odokké oko phone latan nolu appíng kalumané, odokké appíngém léngkan biyé, odokké so nolu video dé skip mapé end op kalu bilang. Kapé pédong ol du. Sé bus dé gai. Lato kubong, supak gíl gídak kubong, odokké room bo nolum léngkan biyéku. So odokké supak ngo room sé gípílangkula dubo. Nolum luka ngo oko phoném latan léngkan biyé émna. Odokké so léngkan biyé nolu appíng kalu tok video dém skip mapé end opé. Ngo dek din ko video bikumal dula nolu appíng ngo mitpané rungku pabong, kintu mitpan yekuk supak kolokké anu phone latak kubong, aru oda active la duyé lorém video bipé émna try yé, odokké so kapolai. Sé ngok anu phone dé, ngolu mane kulila kangké ibong, odokké émdaggom sin nolum léngkan biyé oko phone. Odokké kapolai, odokké ngok silokké lanam phone dé sé. Kala kindak bong sé oko phone. iPhone 11 dém lata, odokké sim siro tu ai, hupak iPhone 15 dé siné lendu bong émdaggom sin mane, ngo sém latak bona, aga ké soi sai, aké sém bora, aké dém bora. To kapé kapé iran, mane ngo mobile sé kapé iran nolu appíng comment do bibilangka. Ngo white color ém aipé méborak, to odokké aipé mépokang je ngok mélíksunam color dém patak émna. Kamane sé kobal kublik popa. Odokké mane, dek din kopé ngo kamdangne ek mang kíram kopé ikíram kang video bimanam, odokké mane mobile langkumapé dungai. Silo mane mobile sém lalangkula aipé asin sé méporak. Next video do appíngém ríksulangkupé, silok video dé sowo pégaboi, odokké ngo méto mane ngo bahut mane dek din ko ikaba tu ai video bimala, édémpila méto, ngok mobile rénam sémmé mane share bipé émna, odokké aina aimang kinma bona nolu appíng méinsul kabila, agodo kapaya ragaji, kapé video kabi ragaji, édémí appíng kabitíl lulangku, mane mitpan yoku, odokké so next video do appíngém ríksulangkupé, bye bye.